بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم يسر ولا تعسر، منك العون يا معين. الدرس 43، 43-гӀа дарс ду шун. نموذج إعراب إن وأخواتها. Иннай цуьнан йижарий иӀраб даларе кеп, разбор яре кеп ю шуна юьйцуш, разбор муха йо, цуьнан образец ю вай юьйцуш ерг. إذا كان اسم إن وأخواتها. Иннай цуьнан ахаватший исам ялахь, ظاهرا معربا, муӀраб, изменяемый, хийцалуш, гуш йолуш йолу исам ялахь. Иннай цуьнан ахаватший исам ظاهرا муӀраб и ялахь. ظاهرا муӀраб бохург гуш йолуш, хийцалуш йолуш и ялахь. وخبرها, цуьнан хабар, оцу иннай цуьнан ахаватший хабар далахь, كلمة واحدة, цхьана дешехь. Кор дӀаделлал шан йовха-йовхачохь. إن الأدب واجب. إن الأدب واجب. Хьовсал, баккъалла гӀиллакх ваджиб ду, тӀехь ду гӀиллакх леладар аьлла, масал хьадеана. ХӀинца вай дуьйцуш дерг хӀун ду? ХӀо иннай исам, хӀара ю-кх и ал-адаб бохург, муӀраб ю иза, зохир ю. А ваджиб бохург كلمة واحدة ду. Калимат вахьид бохург хӀун дара вай? Цхьана дешах и далахь, цунах калимат вахьид, муфрад дош олу. ХӀинца цуьнан разбор муха ю? إن حرف مشبه بالفعل. И инна хьарф ду иза, хьарф. Хьарф аларца хӀун хоуьйту вайна? ФиӀл яц иза, исам яц иза боху маьӀна ду шуна. Иза деш дакъа ду, деш дакъалг ду иза, частица. ТӀаккха مشبه بالفعل, фиӀланах тардина ду иза и инна. Шен элпаш хиларехь, кхо бахьана ду цуьнан цунах тера хилар. Цундела ша фиӀл яц иза, фиӀланах тардина хьарф ду иза. Ну, фиӀл яц шуна иза. ФиӀл цунах ма алал шуна. مبني على الفتح, фатхьай тӀехь мабни ду иза. Цуьнан чаккхенгахь йолу фатхьа юй, оцу тӀехь хийцалуш дац иза, неизменяемый ду иза. لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь цуьнан кхин меттиг яц. Оцу иннай иӀраб даларехь меттиг яц бохург хӀун ду? Иза цхьанний метта хуттуш дац. ИӀраби метта ца хутту иза. Цунах мубтада ца хуьлу, я хабар ца хуьлу, я, масала, боху аса, мафӀул ца хуьлу, цхьанний хӀуманийн метта ца хутту иза иӀрабехь. Цундела цуьнан иӀраб даларехь кхин меттиг яц. Иштта ду. الأدب, адаб бохург, اسم إن, иннай исам ю иза. منصوب, насб дина ю иза. Гуш дуй шуна? إن الأدب аьлчи, и адаб бохург иннай исам ю, насб дина ю иза. وعلامة نصبه, цуьнан насб хилар билгало хӀун ю? الفتحة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь гуш йолу фатхьа яц, иза насб хилар билгало ю шуна. Чаккхенгахь гуш йолуш йолу фатхьа, иза насб хилар билгало ю. И винительный падеж хилар билгало ю. КхидӀа. واجب. ХӀинца ваджиб бохучун иӀраб муха ду? خبر إن. Иннай хабар ду иза. ХӀара ваджиб бохург оцу иннай хабар ду. Мубтадаи хабар дац иза, иннай хабар ду. مرفوع, рафӀ дина ду иза. ХӀара рафӀ дина ду, гуш дуй шуна? وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره. Чаккхенгахь гуш йолуш йолу домма, иза рафӀ хилар билгало ю. Чаккхенгахь гуш йолуш йолу и домма гуш юй шуна, домма гой шуна чаккхенгахь? ЦӀоьмалгах тера йогӀуш ю-кх иза. Во, иза рафӀ хилар билгало ю. Признак именительного падежа хилар билгало ю иза. Кхийтирий шу? Оцунах мила ца кхетта? البيت جديد، لكن الأثاث قديم. ЦӀийнов керла ду, جديد керла, новый ду цӀийнов. لكن الأثاث قديم, делахь чохь йолуш йолу диван, чуьра салпал эр ду-кх вай, чуьра мебель юй, الأثاث мебель ю оьрсийн аьлча. Иза قديم ю. قديم бохург шира бохург ду шуна. Шира. Старый ю иза. Шайна ца хууш долу нохчех дош дӀаязъе, шира бохуш долу хӀума шуна оьшур долуш ду иза. Ну, кхин дицдаллал гена даьлла дош дац иза. البيت, хӀинца хьовса, хӀокхунна иӀроб луш ду вай. البيت аьлча мубтада аьлла сецца иза. Цул тӀаьхьа тӀадамаш бихкина цо дукха. И хӀунда сецца хаьий шуна? ХӀокхунна иӀроб дала вай Ӏамийна дела, и мубтада аьлла Ӏаддитта цо. ХӀокху урокехь керла хӀума дац иза, цундела Ӏаддитта. جديد аьллачу хенахь хабар ду иза. جديد аьлчи хабар ду. Хьенан хабар ду иза? البيت бохучун, хӀунда аьлча цӀийнов цӀена ду, цунах лаьцна хабар ду иза. لكن, لكن бохург حرف مشبه بالفعل. Иза хьарф ду, مشبه بالفعل, фиӀланах тардина ду иза. ФиӀланах тардина ду иза, и хьарф. مبني على الفتح. Фатхьай тӀехь мабни ду иза, оцу фатхьай тӀехь хийцалуш дац иза. لا محل له من الإعراب. ИӀроб даларехь цуьнан кхин меттиг яц. Кхин иӀроби метта ца хӀутту لكن бохуш дерг. КхидӀа, ас хӀинца хӀара хьалайохуьйту шуна, и масал диц ма делла шуна. الأثاث дуй, хьажал вай тӀехьаьвсчи, хӀара اسم لكن хила деза, قديم خبر لكن хила деза. Дезий? Деза. الأثاث اسم لكن, لكن бохучун исам ю иза. الأثاث бохург исам ю لكن. منصوب, насб дина ю иза. وعلامة نصبه, цуьнан насб хилар билгало, الفتحة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь гуш йолуш йолу фатхьа иза насб хилар билгало ю. Насб хилар билгало ю. А قديم аьллачу хенахь خبر لكن, لكن бохучун хабар ду иза. مرفوع, рафӀ дина ду иза. وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь гуш йолу домма ю. ХӀинца само ела шуна. Аша кораш дӀадиллирий вай? Кхин делла мегаш ду шуна. Хьовсал, хӀинца цо бохург хӀун ду? ХӀара قديم бохург хабар ду боху цо, хӀара قديم. ХӀара хьенан хабар ду боху цо? لكن. А جديد бохуш дерг и хьенан хабар ду? Иза мубтадаи хабар ду, дуй, البيت бохуш долу. А قديم бохуш дерг хӀара хабар ду لكن. Цундела хӀокху меттехь шиъ хабар ду. Дуьххьалера хабар мубтадаи хабар ду, بيت боху. ШолгӀа хабар لكن бохучун хабар ду. إذا كان اسم إن وأخواتها ظاهرا مبنيا. إنай цуьнан ахаватчий исам елахь, муха елахь? مبنيا ظاهرا, ظاهرا مبنيا бохург хӀун ду? Хийца ца луш, неизменяемый йолуш, гуш йолуш и елахь, боху цо. ХӀинца, لعل ذا عالم, доввахь верг Ӏелам стаг хир вацар те бохуш ву со. Доввахь верг Ӏелам стаг хир вацар те бохуш дог дохуш ву. ДоввахӀ верг Ӏелим стаг хир вацар те. Хьовсал, хӀара за бохуш ерг мабни ду шуна иза. Гуш йолуш йолу исам ю шуна. ХӀинца и гуш йолуш йолу, и гуш йолуш йолу мабни дош, оцу лаӀалла и исам хилча, цуьнан иӀроб муха хуьлу гойтуш ду цо. ХӀинца и мабни хилча, цуьнан иӀроб муха хуьлу. ЛаӀалла бохург вай ма-аллара, حرف مشبه بالفعل. ФиӀланах тардина хьарф ду иза, مبني على الفتح, фатхьай тӀехь хийцалуш дац лаӀалла. ТӀаккха لا محل له من الإعراب. ИӀроб даларехь цуьнан кхин меттиг яц, и лаӀалла цхьанний метта ца хӀутту иза. За бохуш ерг اسم إشارة, ишар деш йолу исам ю за, ишар деш, хӀар олий ишар доккху вай, дой? Иштта ишар деш йолу исам ю иза, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду. За бохуш дерг сукун тӀехь мабни ду, и сукун алифан тӀехь лоруш ду. ТӀаккха في محل نصب, махьаллехь насб ду цуьнан. Насбий метта ю и за. Хьажал, хӀара за бохуш ерг махьаллехь насб ду боху. Цу насб хӀунда ду? Дера ду лаӀалла и исмай метта ю иза. Исмай метта йолу дела. اسم لعل, лаӀалла и исам ю иза. Цуьнан махьаллехь насб ду, оцу насбай метта и за хӀоьттина дела. Вай цуьнан метта муьлхха исам йилча, оцунна тӀехь гучудер дара-кх иза. Ас боху, масала, لعل محمدا عالم аьлча, тӀаккха гучудолий иза? Иштта оцу насбай метта ю боху иза. Кхийтина шу эццехь? А? Кхийча дац? Дой, машалла. عالم خبر لعل, лаӀаллай хабар ду, مرفوع, рафӀ дина ду. ХӀинца хӀара лаӀалла бохуш дерг хӀара хабар ду, хӀара хьенан хабар ду? Оцу лаӀаллай ду шуна. Оцу заний хабар дац шуна иза, мубтадаий хабар дац шуна иза. ТӀаккха مرفوع, рафӀ дина ду иза. وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь гуш йолу домма ю. ХӀокхунна рафӀ хилар билгало хӀун ю? Чаккхенгахь гуш долуш долу домма ду. Кхийтирий? Хаза иӀробаш ду, дуй? Шу шовкъе хила деза шуна хӀара иӀробаш хаа. Шу цхьа дог ца дохуш, цхьа шуна хӀара урок кӀордайний, тӀаккха шуна хир дац. Шу хӀонгахь шовкъ юй, тӀаккха шу кхетар ду, шуна Ӏемар ю. Шайн ойла тӀеерзо еза, Делига деха деза, я АллахӀ, Ӏилма Ӏамадар иштта хьайн дуьхьа де ахь, марза де ахь бохуш, деха деза шайн. Шайн-шайн доӀа дан деза. إذا كان اسم إن وأخواتها. Иннай церан йижарий исам елахь. ضميرا بارزا متصلا. Хотталуш йолу, гуш йолуш йолу дамир елахь. ХӀинца إنك طالبة аьлча, хӀара каф муттасил, хотталуш йолу дамир ю-кх, хотталуш бохург хӀун ду? Хоттаелчий бен ца йогӀуш боху маьӀна ду шуна иза. ХӀинца хӀокху меттехь тӀе хоттаелла боху маьӀна дац цунна. Ша кхечу дешах хоьттичий бен хьая йиш яц, масала, ки طالبة ала йиш яц. Цхьаьнца хила езаш ю иза, цундела и бохург ду иза. Муттасил ю и дамир, бариз гуш ю иза, цӀерметтош ду иза. Иза исам хилча, иӀроб муха хуьлу? إن، إن حرف مشبه بالفعل. Вай ма-аллара, хьарф ду иза, фиӀланах тардина ду. مبني على الفتح, фатхьай тӀехь мабни ду иза. إن аьлчи нан тӀехь фатхьа ю. لا محل له من الإعراب. ИӀроб даларехь кхин меттиг яц. وكاف الخطاب, хӀара хитӀаб деш долу каф, шега къамел деш долу, шена тӀеверзаш волу каф дуй, шолгӀа юьхь гойтуш долу каф. Второе лицо гойтуш долу каф. ضمير متصل, хотталуш йолу цӀерметтош ду иза. И каф хотталуш, слитный йолуш йолу цӀерметтош, местоимение ю-кх иза. И каф. مبني على الكسر, касрай тӀехь мабни ю иза, في محل نصب, махьаллехь насб а ду. ХӀокхунна махьаллехь насб ду бохург оцу насбай метта ю шуна иза. Исму инна ю. ХӀинца юха олу вай, махьаллехь насб хилча муха хир яра те иза? Масала, ас боху, инна ки долчохь, инна ФатӀимата, ФатӀимата исам хилча хӀун хьаракат до вай? Инна ФатӀимата тӀолибатун аьлчи, иштта оцу насбай метта ю шуна и боху маьӀна до шуна иза. И кхидӀа. كأنكم ممثلون. Шу мумассилш долуш санна, церах тера ду бохуш шу. Мумассилш уьш шу истори хууш берш бу шуна. كأنكم، كأن حرف مشبه بالفعل، хьарф ду иза фиъланах тардина. مبني على الفتح، фатхьи тӀехь мабни ду иза. كأن، нан тӀехь йолу фатхьа юьйцу шуна цо. لا محل له من الإعراب، иъраб даларехь кхин меттиг яц цуьнан. وكاف الخطاب، шолгӀа юьхь гойтуш долу каф ду-кх иза. Иза ضمير متصل، хотталуш йолу дамир ю, مبني على الضم، доммай тӀехь мабни ю иза, في محل نصب، махьаллехь насб ду цуьнан, اسم كأن، кааннай исам ю шуна. ХӀокху меттехь долуш долу каф гой шуна, иза кааннай исам и ю шуна. Исам. والميم، мим، والميم الساكنة، сукун дина долуш долу мим, علامة جمع المذكر، иза жамӀ музаккар хиларе билгало ю шуна. Музаккар божарий класс дукхаллин терехь тӀенисвар хилар билгало ю-кх мим. Божарий класс мужской род ю, дукхаллин терехь бохург иза множественный ду. Цул тӀаьхьа ممثلون، ممثلون، خبر لكن، لكن хабар ду иза, مرفوع، рафӀ дина ду. وعلامة رفعه، цуьнан рафӀ хилар билгало, الواو، вов ду, نيابة عن الضمة، доммай меттал. لأنه جمع مذكر سالم، иза музаккари салим жамӀ ду. Музаккари салим жамӀ бохург хӀун ду? Шен бакъонца, шен муфрад Ӏадда а юьйш даьккхинарг ду. Вай хьалхе ма-аллара, хӀинца хӀокхунах жамӀ музаккар салим шен по правилам хьадаьккхина хӀунда олу цунах? Дера олу, и вов, нун вай дӀадаьккхичи, оцуьнан муфрад цӀенна юьсуш ю. Оцу муфрад цӀенна кхин хийца а ца луш, цуьнан чаккхенга вов, нун тӀекхетарца я я, нун тӀекхеччунах жамӀ музаккар салим олуш дара. Цундела и жамӀ музаккар салим долу дела, цуьнан эцу меттехь долуш долу вов, то есть доммай метта долуш долу вов, хӀара вов ду-кх и доммай метта долу. Иза рафӀ хилар билгало ю. والنون، нун، عوض عن التنوين في الاسم المفرد. А эцу меттехь долуш долу нун дуй, иза Ӏивад ду шуна. Хийцина далийна шуна иза. Замена ю шуна иза. И хьенах замена ю аьлчи, муфрад исам юй цунах. Мумассилун аьлла, оцу меттехь йолуш йолу танвин юй, оцу танвинах хьадалийна нун ду иза. لعلي ناجح. ХӀо لعلي ناجح аьлчи, хӀокхунца догӀуш долу хӀума дог дахарна цхьа хила йиш йолуш йолу хӀума ду шуна. Сан кхиам хир бацара те бохуш дог дохуш ву со. Хила йиш ма яй кхиам. Къахьегчу хенахь хир болуш бу. ТӀаккха لعلي حرف مشبه بالفعل. ХӀинца хӀокху меттехь самавелла шуна. حرف مشبه بالفعل, хьарф ду иза, مشبه, тардина ду иза, بالفعل, фиъланах. لا محل, то есть مبني على الفتح, фатхьай тӀехь мабни ду иза. ХӀара لعل дуй, مبني على الفتح ду боху цо, а вайн гуш фатхьа дуй, гуш дерг дац. Амма цуьнан аслангахь لعل ма дара вай лелош, а хӀокхахь لعلي ду. Цундела хьовса, مبني على الفتح, фатхьай тӀехь мабни ду иза. لعل аьлча. وكسر, а хӀокхунна касар дина, вай مبني على الفتح ду элира-кх вай. وكسر, цуьнан касар дина, لاشتغال المحل, цуьнан меттиг мукъаза йолу дела. Цуьнан меттиг дӀалаьцна дела. Цуьнан меттиг занятый йина дела. ХӀинца بالحركة المناسبة لياء المتكلم. Оцу я мутакаллимца йогӀуш йолу хьаракато цуьнан меттиг дӀалаьцна. Цуьнан меттиг занятый йина. Я мутакаллимца хьалха касар ма догӀу, тӀаккха оцу касаро цуьнан меттиг дӀалаьцна боху шуна иза. ТӀаккха муха, لعل аьлча, حرف مشبه بالفعل ду иза, مبني على الفتح, фатхьи тӀехь мабни ду иза. وكسر, цуьнан касар дина, хӀунда дина? لاشتغال المحل, цуьнан меттиг занятый йина дела, цуьнан меттиг мукъаза йина дела. Цуьнан меттиг дӀалаьцна дела, хьан дӀалаьцна? بالحركة المناسبة لياء المتكلم. Оцу я мутакаллимца йогӀуш йолу касро дӀалаьцна ю цуьнан меттиг. Амма и дӀалаьцна елахь, مبني على الفتح ю боху цо иза. لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь кхин меттиг яц, لعل бохучун. وياء متكلم, я мутакаллим, хьалхара юьхь гойтуш долу я, ضمير متصل, хотталуш йолу дамир ю иза, и я. Хоттаелчий бен хьада йиш яц бохург ду шуна иза. ХӀара отдельно я нажихь, я нажихь ала йиш яц. И бохург ду иза, слитный, хотталуш йолу, хоттаелчий бен ца йогӀу дамир ю иза. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю иза. Хьаракат яц, хьаракат ца хилчий сукун лору цунна тӀехь. في محل نصب, махьаллехь насб ду, насби метта ю иза. И насби метта ю иза, اسم لعل, лаӀаллай исам ю иза. Я. Оцу насбай метта хилча, масала, цуьнан исам зохир йилча муха хуьлур яра вай? Ас боху: لعل سعيدا ناجح. سعيدا аьлча, оцу я мутакаллим метта ас исам йилчи, لعل سعيدا ناجح олий хуьлу, хуьлий, иштта оцу насбай метта ю боху иза. ناجح аьлчи خبر لعل, лаӀаллай хабар ду, مرفوع, рафӀ дина ду иза, وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь гуш йолу дамма ю. Мел хан йиса вайн урокан? Кхин запас ма ю вай, перемена юй? Хьовса хӀинца. ليتني طائر. ЛаӀаллаца долуш долу хӀума хила йиш ю элирий вай? А лайтайца долу хӀума хила йиш йоцуш долу хӀума ду шуна. Дукха хьолахь хила йиш йоцуш долу хӀума ду лайтайца дерг. А кӀеззиг хила йиш йолу хӀума хуьлу шуна. КӀеззиг. Но хӀун меттехь ас со делира-кх хьоза аьлча, сох хьоза хила йиш юй? Со сатуьйсуш ву-кх со. Хила йиш яц, цундела хила йиш йоцуш долу хӀуманна ду и лайта, дукха хьолахь хила а хуьлу. ليتني аьлча, ليت حرف مشبه بالفعل, фиӀланах тардина хьарф ду иза, مبني على الفتح, фатхьи тӀехь мабни ду иза, та тӀехь. لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь цуьнан кхин меттиг яц. والنون, нун, حرف وقاية, а оцу меттехь долуш долу нун дуй, и нун, гуш дуй шуна? Хьарф викъая ду боху. Викъая бохург хӀун ду хаьий шуна? Лар еш, Ӏалаш еш, Ӏалаш йо. ХӀара нун дац, حرف وقاية бохург хӀун ду? Оцу нуно лар до шена хьалха долу дашан касар дарх бохург ду шуна иза. Лайти аьлла и касар дарх дуй, цунах лар дина бохург ду иза. Нун викъая бохург хӀун ду? Цо лар до, цо Ӏалаш йо. ХӀун Ӏалаш йо цо? Дера йо шена хьалха долуш долу дош касар дарх лардеш ду цо. مبني على الكسر, касрай тӀехь мабни ду и нун. لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь кхин меттиг яц. وياء المتكلم, я мутакаллим, хьалхара юьхь гойтуш долу я, ضمير متصل, хотталуш йолу дамир ю, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю иза, في محل نصب, махьаллехь насба ду, اسم ليت, лайтай исам ю. А طائر бохург خبر ليت, лайтай хабар ду, хӀара طائر. Оцу лайтай хабар ду, مرفوع, рафӀ дина ду иза, وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь гуш долу домма ду. А хӀинца йиссарг дукха юй вайн? Кхин пхиъ ду. ТӀаккха вай оцу меттехь и Ӏад юьтур ю-кх. ХӀунда юьту шу хаьий шуна? Сихделла вай йой, кхачамбацарш дукха хуьлу. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.